Iyo, nyo malebe je, saketek, saketek malebe. Saketek, saketek malebe. Malebe kok saketek. Eh, asiang lo anak nasiku ke. Apo nan tajadi di diri kau? Suaro amak kancang bana. Eh, iyo. Suaro amak ko nak amak dulu manggaro buruang tiok ari. Tu kok kancang suaro amak, tapi hati amak ko lembut mah. Apo nan kau tangian? Hah? Cari laki, Mak. Eh, iyo. Lah gaek kau mancari laki jo amak je lai. Ndak pandai kau mancari laki sorang. Ndak pandai, Mak. Lai ado ah, kawan anak amak, jo Andre lai nio kau. Andre yang gondrong tu? Pokoknyo Andre namonyo. Yang tukang tu? Iyo. Amuah ah. Amak kacian kayaknyo bisa ya. Kalau jo Edo? Ah, nan gapuak pendek tu. Iyo. Ah, amuah. Kalau jo Kombat? Oh, nan ado basunguiknyo? Pokoknyo namo itu lu. Dek nyo kau nyo banyak mah, beko tigo piliah kau lai. Kalau katigonyo lai buliah, Mak? Kalau katigo kecek kau jawi kau kan? Ciek-ciek piliah. Nio tigo. Aso mancaliak kapa, kapa Titanic, mancaliak bibia kau tu panjang mah. Katigo-tigo. Tak balaki kau lai. Oh. Ndak ado lah padusi laki tigo deh. Zaman kini lai buliah. Ndak buliah. Lai. Kau ndak jo jawi kau balaki deh. Jan kau tiru lah, abak kau tu banyak laki. Laki, Mak. Hei, aso mancaliak kapa Titanic muncuang kau tu.